149 punkti. Ilusa pöördega stoppi oli. Taga rattale kohe. Nii, üks käsi lahti, kas tuleb ka kaks käed lahti. Ja no peaaegu. Tagavidur kriiksub. On käed lahti. Muudmoodi sa ei saa ju. Nii, wheeliga minnakse üle ringidele, hästi madala nurgaga, hästi laiad, kiired, jalaga pere. Väga ilus! Nii, kükitamine. Kui te nüüd kuulete uuest kiksumist, siis ütleme niimoodi, et... Nii, väliselt, siis kaks käed lahti ringis. Et seda kriiksemist põhjustab samamoodi väga pidur, aga teedel on siis soodud osaku päevaga. Hopp, rümme, saadile. Ja viiste jätkust. Et jah, lisaks siduri heebrile on neil ka vasaku käevalla toodud. Lisaks veel taga piduri heebel. Et kui ollakse... Sõidub liikumist. Stopi, pööre ja viilisse. Täpselt, ainult et üle minek on natuke. Aja! Suutust päästa selle kukkumise. Stoppi jala tahti. Pööre. Nii. Lähme viilisse. Jep. Nii. Võtab asendi sisse. Kas nüüd asab käe tahti? Joho! Tala rattas. Saduga. Ja käe tahti. Siis on olema. Ja aeg on läbi. Pekka Aaltonen. Teeme teile aplausi. Aitäh sulle, Pekka. Jalga alla. Ai, teisele poole.